Адыгабзэ зэтэгъашӏэ. Тыдэ о ущыщ? Тыдэ о ущыщ? Сэ Рихьанием сыщыщ. Сэ Рихьанием сыщыщ. Тыдэ сэ сыщыщ? Тыдэ сэ сыщыщ? О Кфар-Камэм ущыщ. О Кфар-Камэм ущыщ. Тыдэ ежь щыщ? Тыдэ ежь щыщ? Ежь Рихьанием щыщ. Ежь Рихьанием щыщ.